kita akan terpisah, bersaudara di Lahadatu, bersaudara juga nanti di padang mahsyar, bersaudara di Jannatul Firdaus. Kita akan bersaudara lagi di padang mahsyar, ya. Allah akan mencari. Nabi mengatakan, kata Nabi, Allah berfirman dalam hadis qudsi, ainal mutahabbuna bi jalali, mana orang yang dulu berkasih sayang kerana aku, azilluhum tahta zilli, panas sejengkal kepala dari matahari. Tadi kata Datuk, matahari pertama kali terbit di Malaysia ini di Sabah, dan di Sabah ini pula mataharinya terbit dari Lahadatu. Jadi yang pertama kali saya dimaklumkan Ustaz Somad, ini tak sama dengan Kuala Lumpur, tak sama dengan Selangor, tak sama dengan Sarawak. Sini sini lebih dulu saya, sebab di sini cepat sembahyang subuh. Berarti awal sembahyang subuh maknanya ada surga. Kalau sembahyang insya Allah wala tahu dari yang tengok atas, tengok saja monitor. Ada kan? Di situ saya lebih putih. Bagi yang dekat ini, dia menengok jasad tangan kita tak bersua, tapi kita selalu bersama dalam hati dan rasa. Amin ya rabbal alamin. Kalau kamu sayang kepada saudaramu, maka jangan diam, kata Nabi. Ucapkan, saya malam ini mengucap inni uhibbukum fillah, saya menyayangi kamu semua kerana Allah. Jawabnya, ahabbakallahu fima ahbabtani. Ucapkan itu kepada sesama lelaki. Jangan balik dari sini nampak ada perempuan, ini uhibbuki fillah, lepas itu dia cakap, ini suami saya. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ainal mutahabbuna bi jalali, mana orang yang dulu berkasih sayang di dunia kerana Allah, aku akan berikan naungan dia di padang mahsyar. Insyaallah di Lahadatu kita bersaudara, di padang mahsyar pun juga kita nanti akan bersaudara insyaallah. Bagaimana dengan di surga? Selepas kita masuk ke surga, ada seorang lelaki hitam, miskin, susah, budak, sahaya. Dia peluk Nabi kuat-kuat. Kata Nabi, kenapa engkau peluk saya? Kata dia, saya miskin, susah, budak, hitam, sahaya. Saya rasa nanti bagaimana di akhirat tak mungkin jumpa engkau ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Almar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Kita pun juga nanti akan bersama. 3 kali kita bersama. Bersama di Lahadatu, bersama di padang mahsyar, bersama juga nanti di surga Jannatul Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama yang membuat kita bersatu adalah Allah dan Rasulullah SAW. Yang kedua yang membuat kita bersatu adalah hati. Ada juga. Kita drive kereta, yang menengok jalan mata, yang pegang tangan, yang pijak kaki, mata, tangan, kaki. Tapi bila kita tengok di tepi jalan, ada kalimat kata tertulis. Apa bunyi ayatnya? Hati-hati. Kenapa tak kaki-kaki? Kenapa tak tangan-tangan? Kenapa tak mata-mata? Sebab mata, tangan dan kaki diperintahkan oleh hati. Maka mari kita jaga hati.
hati supaya jangan sampai sakit hati. Galah patah boleh disambung, kaceret tak boleh direkat. Hati yang sakit kemana ubat akan dicari. Tentulah selama saya menyampaikan tazkirah muslimin muslimat, itulah batu bara namanya. Di TikTok, Itulah batu bara namanya. Telegram, miligram, kilogram. Tentu ada mungkin kata-kata saya menyinggung perasaan, menyakitkan hati. 10 jari saya angkat, 11 dengan kepala. Kepada saudara-saudara saya, pakcik makcik, ikhwah akhwat semua yang ada di Lahad Datu, sudikah memaafkan saya Abdul Somad? Mahukah memaafkan silap salah saya sebagai hamba Allah? Ini menunjukkan hatinya bersih. Lebih baik kita minta maaf di dunia daripada kita cari di padang mahsyar, kita cari di akhirat. Bukan senang nak jumpa orang Lahad Datu di akhirat nanti. Bila kita tanya malaikat, malaikat mana orang Lahad Datu? Kata malaikat, mereka semua dah menunggu di surga Jannatul Firdaus. Memang ada beberapa yang tak direct transit, maka kita minta 7 kali malam, 7 kali pagi. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. 7 kali. Supaya apa? Supaya kita selamat, membersihkan hati. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari itu tak ada gunanya harta, hari itu tak ada gunanya anak. Harta tak berguna, anak tak berguna. Illa Allah, kecuali orang datang menghadap Allah. Menghadap Allah dengan hati yang bersih. Saya bersaksi kepada Allah, saya bersaksi di hadapan Rasulullah, saudara-saudara saya muslimin muslimat di Lahad Datu ini hatinya bersih-bersih. Dari bunyi aminnya macam tak yakin. Dari bunyi aminnya macam marah pula. Susah betul lah dengan Ustaz Somad ni. Kita pelan kata dia tak percaya, kita kuat kata dia marah. Begitulah bergurau kalau kita dah bersaudara. Bersihkan hati. Yang membuat hubungan kita rosak ni hati. Betul? Menengok kawan kereta baru sakit hati, menengok kawan rumah baru masuk ICU, menengok kawan bini baru mati. Padahal bini dia meninggal dunia. Kita doakan mudah-mudahan keluarga kita semuanya sakinah mawaddah warahmah. Datang ke walimah, pergi ke hotel, ucapkan selamat tahniah, bati lapang, naik ke pelaminan, tahniah, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, kekal abadi hingga ke jannah, diberi zuriat yang soleh dan solehah bersama Rasulullah. Senyum tak lepas. Padahal hati hancur berkecamuk. Dia mengadu kepada Allah, ya Allah, dia kawan saya, sahabat saya, sama-sama di college, sama-sama di university, satu office dekat rumah. Tapi kenapa dia lebih dulu menikah? Aku terima takdir ini ya Allah. Kalau memang dia bukan jodohku, jadikan dia jodoh. Kalau dia dah ada jodoh, matikan jodoh. Doa apa ni? Ini doa orang sakit hati. Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan yang terbaik. Ana inda husni zanni abdi bi. Aku menurut sangka hambaku kepadaku. Hubungan kita dengan Allah ini adalah husnuzan. Maka pagi selepas main subuh kita katakan kita ridha dengan Allah. Raditu billahi Rabba. Aku ridha dengan segala keputusanmu ya Allah. Terimalah keputusan Allah. Datanglah pada acara program walimah dia. Datanglah ke tempat dia, hotel
tempat dia bersanding. Tunjukkan kita berjiwa besar, hati kita bersih. Kalaupun kita nak menangis, balik dari situ, pergilah ke pokok-pokok kayu, menangis dari situ. Sembahyang hajat, minta dekatkan. Usolli sunnatal hajat rakaataini lillahi ta'ala. Ya Allah, kalau memang jodohku masih di langit, turunkan ke bumi. Kalau dia sudah dalam tanah, jangan naikkan lagi. Kalau dia jauh di tengah laut, dekatkan ke pantai. Kalau dia belum lahir, lama lagi. Allah Subhanahu wa ta'ala punya rencana yang indah untuk kita. Hanya saja kita saja kadang yang tak sabar dengan keputusan-keputusan Allah. Mudah-mudahan yang belum ada jodoh dijumpakan Allah dengan yang belum ada jodoh dijumpakan Allah dengan jodoh yang baik-baik. Yang belum jodoh, tapi saya tengok dari atas ni yang kata amin ni macam dah anak 3. Bukan untuk kami Ustaz, untuk anak kami, untuk cucu kami, murid saya, supaya mereka dapat jodoh yang baik-baik insyaAllah. Ustaz Abu Somad, ya, saya dulu student Ustaz di university. Oh ya, saya dah selesai master Ustaz, alhamdulillah. Saya nak nikah perempuan tu kan mesti ada 4, kaya raya, nasab baik, cantik rupa, taat beragama. Boleh Ustaz carikan saya yang ada 4-4-nya Ustaz? Kalau ada 4-nya, kenapa saya kasih ke awak? Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Siapa mencari kawan tak sempurna, seumur hidup takkan berkawan. Siapa mencari sahabat yang sempurna, seumur hidup sendirian. Siapa mencari perempuan yang sempurna, seumur hidup menjadi bujang laku. Siapa mencari suami yang sempurna, tak usahlah kita teruskan nanti sakit hati. Jadi sebenarnya menikah itu bukan mencari kesempurnaan, tapi menutupi segala kekurangan. Sebelum menikah menengok perempuan lebih cantik, lebih putih, lebih mancung, lebih tinggi. Selepas menikah barulah nampak lebih hitam. Sebelum menikah nampak lelaki lebih handsome dari jauh, macam Syahruhan. Udah dekat, Waalaikumsalam, sama-sama. Send gift Enhad dulu Kak. Tanda support. Supaya Allah jaga hati, supaya dihalau segala hasad dengki. Ada kawan kita nikah walimah, kita datang. Lepas balik dari hotel, berkunang-kunang sakit kepala, dunia nampak kelap-kelip hitam putih. Suami kata doktor, tak ada apa-apa. Ada makan kambing? Tak ada. Gulai kambing? Tak ada. Roti canai kambing? Tak ada. Sate kambing? Tak ada. Rupanya memang bukan salah kambing. Salah siapa? Waktu tadi jemputan walimah, masa mengambil gulai, nampak kawan gelang besar betul. Nampak gelang kawan, tapi kalau hati kita bersih, menengok gelang kawan biasa aja, menengok cincin kawan biasa aja, menengok rantai kawan biasa, dah di rumah baru pengsan. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau dia tahu tentang hakikat hidup, gelang, rantai, semuanya akan tinggal. Tak ada yang dibawa serta. Yang menolong kita hanyalah zakat, wakaf, infak, sedekah. Ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk, yang dimakan busuk, yang diminum keluar jadi air yang busuk juga, yang dipakai lapuk,
yang disedekahkan itulah bekal hari esok. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan bekal hari esok. Boleh untuk status esok pagi. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang membuat kita boleh bersama adalah kerana hati. Malam ini saudara saya yang kaya, yang PhD, yang datuk, yang hebat, mereka duduk di atas tanah, di atas rumput. Abdul Somad yang kurus hitam, pesek, naik di atas bersama dengan Datuk Sri, Datuk Datin, didudukkan bersama orang-orang yang mulia pada pandangan manusia. Tapi dalam pandangan Allah boleh jadi yang di bawah sana, yang di atas rumput, yang tak beralas apapun, boleh jadi dia lebih dulu masuk surga daripada Abdul Somad. Betul? Betul pula kata. Memanglah betul. Takkan saya cakap tak betul, tapi jaga jugalah hati saya. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, menjaga hati dengan banyak zikir, menjaga hati dengan keyakinan bahwa semua datang daripada Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Membersihkan hati. Esok pagi datang jiran bawa kereta baru, sholat. Manalah hati lapang gigi rapat, naik ke atas tempat orang bersanding. Tiba-tiba datang pula jemputan lagi. Harap datang jemputan walimah akikah. Belum lagi hilang sakit hati dia nikah, dah akikah pula. Kita nikah 10 tahun tak ada anak, dia baru 3 bulan. Nikah Januari, akikah Mei. Apa ni? Dulu seingat saya Januari saya datang walimah tu, memang betul. Ini kenapa Mei dah lahir? Ini namanya maybe yes, maybe no. Makin marah, akhirnya kita hanya menyimpan penyakit di hati kita. Penyakit yang disimpan, kita susah senyum. Kita pun muka macam jeruk purut dipijak gajah. Susah kita nak senyum. Kita jumpa orang macam mana nak marah. Padahal ajaran Islam, tapi yang mengamalkan orang lain. Dia buat bulat, bagi color kuning, ada mata 2, ada huruf U. Keep your smile. Kita apapun yang terjadi senyum. Makanya nampak orang dapat nikmat senyum, tapi senyumnya betul-betul tulus, ikhlas. Ini kalau senyum ini dipaksa, senyumnya sikit aja. Apa ni? Senyum kena Allah. Tabassumika fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu kepada saudaramu adalah somat. Sedekah. Sedekah bukan cuma duit. Sedekah adalah ketika kita berlapang dada, berlapang hati. Makanya Nabi Musa alaihissalam minta hati yang lapang. Rabbis rahli sadri. Itu amalkan. Rabbis rahli sadri, Rabbis rahli sadri, Rabbis rahli sadri. Nampak rumah kawan, Rabbis rahli sadri. Nampak gelang kawan, Rabbis rahli sadri. Kalau Nabi Muhammad SAW, dia tak baca Rabbis rahli sadri. Apa kata Allah untuk Nabi Muhammad? Alam nashrah laka. Bukankah belum aku lapangkan dadamu ya Muhammad SAW? Jadi kalau saya, dua-dua saya amalkan.
Rabbi syrah li sadri saya amalkan, dan alam nasrah, banyak-banyak baca alam nasrah supaya hati lapang. Alam nasrah laka sadrak. Tengok kawan, alam nasrah laka sadrak. Jangan tabat siada abilah habib watab. Nampak kereta kawan, inna syani'aka huwal abtar. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an itu diturunkan Allah. Wa nunazzilu minal Qur'an, kami turunkan Al-Qur'an, ma huwa syifa, syifa, obat penawar hati yang sakit. Memperbanyak baca Quran. Kenapalah saya tengok abang ni dari pagi, petang, siang baca Quran terus. Sakit hati saya menengok kawan saya. Maka saya baca Quran terus. Awal-awalnya mungkin terasa lama, tapi lama-lama menjadi kenikmatan, membiasakan diri. Yang membuat kita bersama, perpaduan, persatuan. Yang pertama adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, menjaga hati. Yang ketiga, alaikum bil jamaah, hendaklah kita berjamaah. Jangan sampai sendirian. Man syadda finnar, yang sendirian dia sendiri masuk neraka. Tazkirah berjamaah, baca Quran berjamaah, baca Yasin malam Jumat, petang Jumat. Kalau di tempat saya lelaki malam Jumat, kalau perempuan ba'da asar petang Jumat, wanita atau baca bersama-sama. Lalu kemudian sembahyang berjamaah. Lelaki yang soleh sembahyangnya di masjid, lelaki yang sholat di rumah, lelaki solehah. Tinggal ada suami di rumah, bagi tahu dia, hai suami solehah. Tapi saya nak jadi imam di rumah, Ustaz. Ibu saya, bapak saya sakit, mereka tak boleh ke masjid. Saya nak jadi imam juga. Sembayanglah dulu di surau. Selepas sembayang di surau, balik ke rumah. Boleh sembayang 2 kali? Boleh. Sembayang yang pertama menggugurkan kewajiban fardu. Sembayang yang kedua di rumah menjadi sembayang sunat. Selepas sembayang, zikir, doa, balik ke rumah, sembayang. Tapi saya jadi imam ni rasa-rasa tak biasa. Jangan sembayang subuh terus. Kalau nak cuba jadi imam, zuhur dulu. Sebab zuhur ni dia tak ada suara, modalnya cuma takbir aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saking kan fokusnya, Allahu Akbar. Kata anak di belakang, Sami Allah ya. Lupa pula Sami Allah. Bila dah terbiasa, kita walaupun hafaz ayat, tapi kalau tak terbiasa jadi imam, hilang dia, tak ke mana hilang. Tapi kalau kita dah biasa sembahyang zuhur, alhamdulillah sholat, suami saya sekarang dah jadi imam sembahyang zuhur. Dah berapa lama? Dah 3 tahun. 3 tahun zuhur. Cubalah agak naik tangga sikit. Sebulan zuhur, lepas itu maghrib, lepas itu isya. Yang paling berat itu subuh. Subuh memang 2 rakaat, tapi kunut panjang. Nah, kunut ini yang berbunyi 5 je, yang 5 lagi tak berbunyi. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina bi rahmatika ya rahma qadait. Fa innaka tahdi wa la yudha alaik, walakal hamdu ma qadai, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Kita biasakan anak istri sembahyang bersama kita. Masya Allah, tabarakallah. Ustaz Abdul Somad, saya sembahyang dengan penuntut-penuntut di Ma'had Az-Zahra. Selepas itu saya sembahyang di rumah dengan anak saya pun saya suruh sembahyang. Tapi saya jadi ustaz tazkirah
Tapi kalau dengan anak, jangan bayangkan saya dengan anak istri saya macam ini. Saya kumpulkan anak istri Rasul. Ya ayyuhalladzina amanu. Bukan begitu. Saya bentangkan sajadah ketika sembahyang. Sami sembahyang, dia tak nak sembahyang. Sekarang awak jadi imam. Makmumnya saya dah susunkan satu sok di belakang. Ada Naruto, ada Spiderman, ada Batman, ada Hulk, ada Wonder Woman, ada Cicak Man. Rupa-rupanya semua dah jadi mu'allaf. Sila imam, dia pun semangat pula tak jadi imam sebab makmum dia yang selama ini Spiderman. Dah Allahu Akbar. Jadi budak-budak ini bahasanya selalu jumpa, bila jumpa dengan budak-budak, Ustaz Samad, saya heran juga kenapalah budak-budak ni selalu panggil saya. Saya tanya, kenapa panggil saya? Video Ustaz ada di handphone mama, katanya. Ayah kau tahu? Alhamdulillah. Saya tanyalah psikologi, ilmu jiwa. Saya ni orangnya bila tak tahu saya tanya, doktor psikolog, ya. Macam mana budak-budak ni selalu panggil saya? Sebab Ustaz Somad selalu guna bahasa-bahasa yang mudah ditangkap budak-budak, sehingga mereka menganggap Ustaz Somad ni bukan ustaz tapi kawan dia. Ustaz Somad ni bukan ustaz tapi kawan dia. Kawan dia. Sebab anak-anak saya sebaya dengan mereka. Bila jumpa dengan budak-budak, saya kalau jumpa dengan budak-budak, saya menganggap mereka nanti akan menjadi ayah, mereka akan jadi pemimpin, mereka akan menjadi Datuk Seri, mereka akan menjadi tentera, mereka akan jadi polis. Mereka lah nanti yang akan menjadi sebab amal jariah saya. Ini sekarang banyak orang tak suka dengan budak-budak. Sembahyang masjid, budak mereka, budak balik. Kalau masjid kita masih ada, budak ni kalau saya tengok naik darah saya. Padahal budak-budak ni lah yang akan masjid tempat Ustaz. Apakah budak-budak ni tak meribut? Budak-budak kita buatkan satu sok di belakang, semua budak-budak semua, mereka tak ada bising. Alhamdulillah tak bising. Kenapa? Karena ada satu orang besar memegang batang sapi, rotan. Saya tahunya di masjid raya. Selepas sembahyang saya nak balik cepat, saya tengok tarawih, budak-budak semua tak ada bising, diam semua. Rupanya ada seorang memegang batang sapu. Saya tanya, awak nak pukul dia nanti tangkap polis? Tidak Ustaz, hanya nak bagi takut saja. Kalau saya pukul datanglah ayahnya. Kalau di masjid kita masih ada anak budak kecil 50 tahun lagi, saya yakin, ainul yakin, dengan mata sendiri sudah menengok bahwa di Stadium Sukan Lahad Datu ini tahun 2055 masih ada lagi nanti tazkirah lebih besar daripada ini, insyaAllah. Ustaz yakin 2055? Ya. Berapa tahun lagi? 2035, 2045, 2055, 30 tahun lagi masih ramai orang. Dari mana Ustaz tahu? Ni budak-budak kecil yang ada di bawah ni akan mengulang lagi macam ini, dan mereka akan menjemput Ustaz. Tapi masa itu saya dah tua betul lah. Umur saya masa itu dah, sekarang umur 28. Pak komplain semua tak setuju. Lahir 77, sekarang 2025, umur dah 48. 30 tahun lagi 78. 2055 saya datang kemari, budak-budak kecil yang datang malam ni, mereka semua berkumpul. Mereka ingat dulu masa kita kecil, ingat Ustaz Somad, ingat. Cuba kita telefon lagi dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul ni Ustaz Somad yang di Riau? Betul. Ustaz masih hidup? Apa kata kau? Hiduplah, kata saya. Boleh Ustaz datang lagi ke Lahad Datu? Okay, I am coming. Datang saya ke Lahad Datu.
Manilah budak-budak kecil ini membawa anak istri mereka 2055. Waktu itu banyak ini banyak yang dah meninggal dah. Tapi saya masih hidup. Kalaupun kita tak hidup, kalaupun kita dah mati, kita tetap mendapat amal jariahnya, insyaAllah. Jangan sedih. Anak kita berkumpul, kita malam ni berkumpul. Arwah ayah saya, arwah mak saya, arwah datuk saya menengok apa yang sedang saya buat malam ni. Bukan kata saya, kata Al-Quran. Wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallah, Allah menengok. Wa rasuluhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Madinah menengok kita malam ni. Kira-kira Nabi bangga tak menengok kita malam ni? Malaikat yang turun apa yang mereka buat malam tadi? Mereka berkumpul di stadium sukan bola sepak dan mereka berzikir, menyebut namamu, berselawat kepada nabimu. Maka kita semua malam ini dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Majtama'a qaumun, sekelompok orang berkumpul, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Nazalat alaihimus sakinah, turun sakinah. Alhamdulillah Ustaz Somad, memang turun sakinah. Dari mana kau tahu nama istri saya Sakinah? Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan. Wasiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat Allah. Wa dzakarahumullahu fi man inda, mereka dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Mudah-mudahan kita istiqamah semuanya, insyaAllah. Amin. Bila saya tengok jam, rupanya dah pukul 9.30. Tadi bila saya tegak awal tadi 8.30. Terasa semut macam naik ke lutut. Biasa kalau semut dah naik itu saya dah tegak 1 jam 60 minit. Rupanya betul sudah pukul 9.30. Sementara yang baru saya sampaikan 3. Ini kita teruskan atau stop? Masih sanggup? Masih kuat? Saya nak mati. Saya dari Kuala Lumpur, lepas dari Kuala Lumpur pergi ke Sibu, dari Sibu pergi ke Muka, dari Muka pergi ke Bintulu, dari Bintulu pergi ke Miri, dari Miri pergi ke Kota Kinabalu, dari Kinabalu malam tadi pula di Kota Belud, lepas Belud tadi pula pergi ke Tungku. Biasa kalau dah bawa Belud ke Tungku dimasak lah. Dari Belud ke Tungku, malam ni pula ke di mana kita ni sekarang? Di Lahad Datu. Masya Allah, tabarakallah. Ini last malam terakhir saya di Sabah, dari Sarawak ke Sabah. Tersangka karena 4 hari ini dah ada tenang lagi dah. Saya pikir tadi saya tak boleh bersuara kuat-kuat. Saya nak cerita mati saja sebetulnya. Marilah kita banyak-banyak ingat mati. Orang nak mati. Tapi menengok orang Lahad Datu dari ujung ke ujung penuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, kalau engkau gunakan harta engkau, emas engkau untuk mengumpulkan manusia, ma allafta baina qulubihim, kamu tidak akan mampu. Ini yang mampu mengumpulkan manusia sebanyak ini hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati-hati semua dikumpulkan Allah. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan kebaikan-kebaikan, insyaAllah. Yang membuat kita bersatu, yang pertama la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yang kedua hati, yang ketiga berjamaah, yang keempat adalah cinta.
cinta kepada Allah, cinta kepada masjid, cinta kepada Quran, cinta kepada guru, cinta kepada alim ulama, cinta kepada wali-wali Allah, cinta kepada negeri. Hubbul watan minal iman, bukan hadis Nabi. Kata-kata hikmah, mencintai negeri ini, mencintai Sarawak, mencintai Malaysia, mencintai tempat lahir kita, bagian daripada iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jaga persatuan, jaga kesatuan. Wa'tasimu bihablillah, berpegang teguhlah dengan tali Allah. Wala tafarraqu, jangan berkelahi, jangan ikhtilaf, jangan bertengkar. Boleh kita jaga persatuan? Insya Allah. Sembayangnya bersatu, puasanya bersatu, wukuf di padang Arafah bersatu. Allah bagi kita rezeki panjang umur, kita boleh berhaji dan umrah ke Baitullah. Kenapa tiba-tiba ibu sangat ingat talbiyah pula? Saya tiba-tiba menengok khemah ni, ingat pula padang Arafah. Tengok khemah dua ni, ingat padang Arafah. Tengok ke bawah, rupanya sound system. Hai guys, mereka lah yang tolong saya sehingga suara saya ni boleh sampai ke ujung. Suara saya sampai ke ujung. Kalau mereka yang ada di khemah sana jahat, mereka hasad, mereka benci dengan saya, dia matikan mic ni. Mati saya. Macam mana saya nak kita sekarang? Boleh. Kenapa malam? Itulah kalau kita menjaga, saling menjaga kerana cinta. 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 Cinta kepada Allah, cinta kepada masjid, cinta kepada sampai-sampai orang yang tak beriman pun kita cintai. Kenapa? Kalau menengok budak kecil, kau nanti jadi orang besar, kau akan beriman, imanmu banyak, amalmu banyak. Nampak orang tua, engkau sudah tua, amalmu sudah banyak. Nampak orang kafir, diharapkan dia dapat hidayah. Makanya Nabi giginya patah, pelipisnya berdarah, kakinya luka. Sahabat datang, berdoalah ya Rasulullah supaya turun azab Allah. Apa kata Nabi? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Berikan mereka hidayah ya. Mudah-mudahan kawan kita yang belum sembahyang dibukakan waktu itu hidayah. Mudah-mudahan yang masih dengki, hasad, masih lagi gunakan sihir, masih lagi datang kepada orang last sekali, yang kelima. Apa dia? Doa. Apa doa ni? Doa silahul mukmin. Doa senjatanya orang beriman adalah doa. Doa mukhul ibadah. Otaknya ibadah ini adalah doa. Maka jangan sampai tak berdoa. Malam ini tazkirah tas. Yang pertama sekali adalah doa. Mari kepada semua jamaah kita angkatkan tangan memuji Allah, berselawat kepada Rasulullah, aminkan doa. Bagi wilayah-wilayah, negeri-negeri, bila nak buat program, tirulah program di Stadium Sukan Lahad Datu. Berdoa terlebih dahulu, barulah tazkirah. Ini banyak doa di ujung orang nak balik baru berdoa. Doanya pun pendek pula. Allahumma barik lana bima razaqtana. Doa dulu di awal, setelah berdoa barulah tazkirah. Selepas sembahyang, jangan habis lepas sembahyang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam ayam nampak padi. Berdoa dulu, istighfar, la ilaha illallah wa la syarikalah, Allahumma antas salam, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Berdoa. Imam baca doa, kita tinggal angkat tangan, kata amin, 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 amin. Apalah susahnya kata amin? Ini payah, orang tak nak berdoa. Kenapa engkau cepat balik? Kenapa tak aminkan imam?
Doanya sama macam yang semalam Ustaz. Kenapa awak tak aminkan imam? Imam tu minta hujan Ustaz, saya jual ais. Kita minta rahmatnya. Walaupun dia katakan anzil alaina ma'idatan minas sama, turunkan kami makanan, turunkan kami hujan, sebenarnya yang diminta adalah rahmatnya. Sekarang kita tak boleh buat apa-apa. Apa yang boleh kita buat untuk saudara kita di Gaza, Palestina? Saya belum pernah khutbah Jumat sekalipun kosong daripada doa. Pasti insya Allah tak lupa. Setiap doa saya masukkan dalam khutbah Jumat. Last di muka saya khutbah Jumat, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Amin kata jemaah. Kenapa Ustaz Somad kalau berdoa pada khutbah itu suaranya tinggi? Saya kalau khutbah saya tengok di mana pokok kelapa yang paling banyak buahnya. Maksudnya Ustaz, jamaah yang paling menunduk. Di mana jamaah yang paling menunduk, di situlah mata saya. Allahumma ansuril ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Dia bertanya, amin. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jangan hari Jumat lelaki tak pernah pergi dengar tazkirah, sekalilah dia cuma hari Jumat. Di situ pula lah dia mendengarkan cerita seperti angin di balik pokok bulu. Marilah kita mengingat Allah. Padahal itulah kesempatan kita untuk membangkitkan semangat, membakar semangat jamaah. Maka malam ini Masya Allah tabarakallah, mudah-mudahan 5 yang saya sampaikan ini doa. Malam ini kita berpisah. Esok pukul 7 pagi saya sudah bertolak ke kota Kinabalu, dan esok petang saya sudah menuju Kuala Lumpur, dan esok malam saya pun sampai di Riau, Sumatera. Tapi sesungguhnya kita tidak pernah berpisah karena kita selalu bersama dalam doa. Kalau dapat berita kabar Ustadz Abdul Somad mati, akan dilahadu. Kalau kita sanggup, kita mampu, wa in khatimul Quran, bacakan sekhatam Quran. Mazhab Syafi'i dalam kitab Riyadhus Shalihin, kata Imam An-Nawawi meriwayatkan cakap Imam Syafi'i, wa in khatimul Quran, seelok-eloknya sekhatam Quran 30 juzuk. Kalau tak sanggup 30 juzuk, bagi Quran itu 1 juzuk, 1 juzuk, 1 juzuk. Tak juga sanggup, bacakan kulhu 3 kali, al-falak sekali, an-nas sekali, pangkal al-baq sekali, pangkal al-baqarah sekali, aku sekali, sekali, al-fatihah. Al-fatihah juga tak sanggup, pergi ke pantai. Untuk apa Ustaz? Masuk ke laut. Apa guna kita hidup di atas dunia? Untuk para guru-guru kita, ulama dapat kita balas kebaikan mereka. Untuk mereka semuanya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Begitu cara. Saya tak hanya bagi tazkirah, saya bagi tahu caranya. Tak boleh cakap Arab, cakap lain. Untuk semua guru kami, ayah kami, mak kami, atuk kami, nenek kami, bacakan Al-Fatihah. Kalau baca Al-Fatihah pelan macam tadi. Sebab banyak orang kirim Al-Fatihah, Al-Fatihah, macam dapat goreng pisang panas. Kenapa tak baca pelan? Kenapa tak baca pelan? Kulhu pun baca pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berdoa pun gitu juga. Doa tu baca pelan. Sebab ada budak-budak kecil yang ingin menghafaz doa, maka baca doa tu pelan. Macam ustaz kita tadi baca doa kan pelan. Ini kadang lepas sembahyang baca doa cepat. Allah fiddin. Maut. Apalah maut.
Balik sembahyang, mak dia tanya, nak, cemana doa lepas sembahyang? Mahmud. Aku mau ada ni, sebab banyak orang mati di Palestin, mak. Cuba kalau kita dengar bacakan baik-baik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Doakan ayah ibu bapa. Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Doakan anak, Rabbi habli minas shalihin. Tutup dunia baik, akhirat baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tutup selawat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Begitu cara berdoa. Begitu juga kalau tuan puan nanti malam sembahyang tahajud, ajak istri, rahimallahu ra'an, beruntung dapat rahmat seorang suami yang menjagakan istrinya, ambil air percikan ke wajahnya. Wake up my honey, wake up my darling. Itu kalau honeymoon. Tapi kalau udah anak 3, jaga, sembahyang. Sembahyanglah dia. Ini semua penting. Sebab apa? Kalau nanti malam abang suami baca doa, puan jangan amin aja, dengarkan doa dia baik-baik. Jangan amin. Nah, nanti terjadi baru tahu. Punya tanya apa doa abang selama ini? Allahumma rzuqni zaujatan jamilatan jadidatan, gitu dia. Berikanlah bini baru yang cantik, gitu. Maka mesti tahu kita apa yang dia minta itu, kita mesti tahu. Bukan sembarang doa. Macam doa ustaz kita tadi, ada doa Arabnya, ada doa Melayunya, sehingga kita paham. Alhamdulillah, saya malam ini masya Allah tabarakallah ikut bahagia kerana Allah SWT. Apakah saudara-saudara saya muslimin muslimat bahagia? Alhamdulillah. Yang saya pikirkan sekarang ini macam mana balik nanti. Manusia banyaknya masya Allah tabarakallah. Itulah yang boleh saya sampaikan pada malam hari ini. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Lebih kurang 1 jam 20 menit kita bersama. Itu bernilai amal soleh. Akhirnya saya tutup dengan pantun penutup. Menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.